Bâbâna lor kong parlo tombuna. Bungkana wa' rajâ-rajâ, rajâ-rajâ. Sakalangkong dâ' towana roma ollè. Sè sodhi ngonjhâng kaulâ Agus. Sè sodhi ngonjhâng kaulâ. Molong koma è pèngghir lorong-lorong. Lamona karèng ma' kella-kellu. Lamona karèng kella-kellu. Èkanèyat bân sabbhân taon. Samangkèn tapèng sorpona tekka ongghu nènè. Mamana Didin pona tekka ongghu Wiwin. Ulang taon grup Tapèng Sor. Pona kellarana ga' wa' rokona karya. Soteng awa' Prima Terbang, sanonto pona padâ long-polong andi'. Karennengnga ma'roma dâjâ, dâjâ. Kalorong entar ka kottha. Senneng ampon tadâ' padâ. Bilâ long-apolong Tapèng Sor. Pidatona idhâ'-idhâ'. Bilâ sogiyân to-tanatona wa' tarètan manèya. Bilâ aziz jhughân tarètan idhâ'. Dârâ sono wa' alabâna Raisa. Wa' tarètan atmo sumawiya. Tarètan ongki wa' labân Iin Aziz. Bilâ masatu tanto sutri, yani tapè son. Bilâ asana tantona wa' tarètan asma'a. Bilâ annan tantona wa' faidin. Bilâ awi tantona wa' tarètan alin, alin. Madhângnge jhung lir-ghiliran Aziz. Bulâ kerrong kasowarana. Bilâna towa tanto Sulastri. Bilâ Ju'ri wa' Sumiyatun. Bilâ Adis tanatona Arni, Arni. Bilâ Imam tanto Hermani. Bilâ Asrawi wa' Juna Isa. Sè èkanèyat bilân mola. Terro tadâ' cocok bân ponapa, dâ' sadhâjâ grup kabeh. Tekanan ghâllu rokon karya. Sè kanèyat pon bilân mola samangkèn dâpa' bâktona. Bilâ kismat tana to istimewa. Bilâ mawar tana to nawa' tarètan Yusnani. Wa' Junaidi kalabân Asai, tarètan Yoyo kalabân Silmani. Rowa manawi tantona ma' tarètan. Napè polè tarètan Agis, tarètan Agis, samangkèn pon padâ apolong. Bhungana ma' tadâ' padâ. Kadhâng rukun karya rukun. Kacungè lè' Suhadiya pasamporna. Wa' Ji Surahmu, tana to atriya asli. Bilâ Dèwa Maimunah, tarètan Hernawi, wa' kalabân Wani, tarètan Mulki, wa' bân Nur Hayati. Wa' tarètan Rizwan Isa, tarètan Sono, ma' Wanita Suki tanto Astuti. Rukun karya nèko pon bâdâ ngessa'aghi lè' niyat grup kabeh sor acarana ulang tahun, ulang tahun. Samangkèn dâpa' bâktona, samangkèn dâpa' Nalèka ka'dinto ghedhing Puspawarno sè ampon èatorraghi, mongghu dâ' sakanca. Tapèng sor putra dan putri. Pona kellara nangka' rokon karya. Pas èsyuting wa'an Prima terbang. Laiman. Niyatta pon takajjhât, sanonto pon padâ takajjhât. Andi' ajhât sanonto ma' pon katekkan tapèng sor. Ulang taon nèko sè kapèng duwâ', sè kapèng duwâ'. Ro'-toro'na apolonga, apolonga ollè embulâ. Wa' tapèng sor tantona Agus. Anèka pon makompol sadhâjâ ca-kancana. Bilâ ollè wa' alabân Nènè' Wardianto. Bilâ Agus tantona Wiwin, bilâ Rahman tantona Otè'. Bilâ Asep tantona Ros, bilâ Masar tanto si Anton, rowa Masari ayana Aren. Rowa bâdâ tarètan Dasuki, Astuti wa' labâna Sono, ma' bânnè. Ulang taon, Lè'. Anèka sè nomer duwâ', tapèng sor monana ropa. Karèkong Agus molaè lambâ'. Ca'na Holik molaè lambâ'. Tako' ta' tekka lè' monan maksoddhâ. Ghuna sakè' è jâ-kajâ, jâ-kajâ Wiwit Agus. Sanonto ma' empon tekka, empon tekka. Sanonto ca-kanca pon padâ apolong. Panèka lalamaranna pon dâpa'. Sè jelas ma' nompa' jhârân bendro-benna. Katowana mangkèn nompa' jhârân. Labân bâkkèl, labân bendahara. Grup Tapèng Sor samangkèn ma' ulang taon. Olè. Samporna Maraja, Bente sareng Sukabumi. Judhân kakonco'na. Bempe jumenneng sampe' buwana. Konco'na Bâdâ sèttong tapèng sor duwâ rajâ, majudhân sè asma. Otrèkone atapa dâlem ghuwâ cènè' petteng. È bâkto purnama rajâ, mimpi sareng Joko Tole, Agus Wendy, pottrana ibu sè asong. Ghuwâ judhân kakonco'na. Tèngghi jumenneng sampè' towana. Baiklah hadirin para penonton yang berbahagia. Sebelum Anda menuju ke acara seni ketoprak Rukun Karya, maka terlebih dahulu marilah kami mengajak Anda bersama-sama menuju ke pagelaran acara seni tayub yang akan dimainkan oleh seni karawitan Rukun Karya. Yang terhormat Bapak Kepala Desa Poteran, sesaat mangkèn è ka'dinto èbâghi sareng perangkatèpon, terutama Bapak Sekdes Poteran sareng perangkat. Sè ka'dimma atas nama pimpinan dâri Tapèng Sor Saudara Agus, tor jhughân Saudara Holik mènangka bâkkèlèpon. Ta' katèngghâlân mènangka bendahara Saudara Rahman. Tor sekretaris è ka'dinto Saudara Hasim. Penasihat umum Saudara è ka'dinto Mas Sari. È ka'dinto sakanca nyampèyaghi sakalangkong mongghu dâ' sè molja Bapak Agus Salam sè ampon arompo sareng mangkèn. Ajunan samangkèn ampon sadhâjâna kompak. Dâri Kepala Desa, Sekdes, bekerja sama sareng Muspika Kecamatan Tellang, ampon aparèng sèttong kebijakan mongghu dâ' ka Tapèng Sor è ka'dinto, sè bisa Tapèng Sor alaksana'aghi niyat è ka'dinto kaangghuy mabâdâ ulang taon sè nomer duwâ'. Tor jhughân mator sakalangkong sa'at mangkèn longghuna sadhâjâ para undangan, utamaèpon è ka'dinto sè molja Bapak Haji Mandar Soyasir, kong-langkong sè molja Bapak Suwesman, mènangka pimpinan dâri Laskar Budaya, jhughân putra budaya Saudara Soekarno. Kong-langkong salèra'èpon sè molja Bapak Haji Deki, tor jhughân Saudara Koreadi mènangka bhisanèpon pimpinan, kong-langkong tarètan Atro sareng Alwi Bapak Imam, bhisan sè dâri tarètan Holid. Alongghu sa'at mangkèn bhendhâ onjhângannèpon Sohibul Bait otabâèpon tapèngsor. Jomprè ajunan sa'at mangkèn bisa'a ngantos dâ' ka acara sè bhâdhi berlanjut, acara akikah ènto sennè tayub sè ampon kesepakatan bersama dâri sakanca tapèngsor. Atas nama pimpinan tor kepengurusan nyampè'aghi sakalangkong jhughân dâ' ka tapèngsor sadhâjâna, Bapak Ibu, sè ka'dimma ajunan ampon sepakat dâri pan-ponapan tojjhuwân èngghi ka'dinto sanaos sabulân sabellunna langsung musyawarah langsung jadi, ka'dinto sè bertempat è malem mangkèn ka'dinto. Jhughân sè nomer duwâ', dâri atas nama pimpinan dâri Rukun Karya, nyampè'aghi sakalangkong jhughân. Mongghu dâ' ka sè molja Bapak Kepala Desa Potterang, sè ka'dimma sakanca Rukun Karya bisa amaèn è Desa Potterang kalabân hasèl kebijakan ajunan bekerja sama sareng Muspika Kecamatan Talango. Sala lopot atas nama pimpinan, nyo'on maaf sè sarajâ-rajâna. Maka saka'dinto akhèrèpon dâri panggung menyampaikan ucapan, yuk, selamat menyaksikan.